Honourable members. Okworeka n'okuhayo embaririra y'omwaka ogw'eby'esente ogw'enkumi ibiri abiri n'ebiri enkumi ibiri abiri n'eshatu kwetabirwemu abeebembezi, ba kansara hamwe n'abandi. The other two issues I want to mention quickly, one of course the issue of local revenue we have talked about and one remaining thorn is the issue of royalties. We are starving amidst plenty. We have our monies cooling since 2020 in Kampala on account of a disagreement raised by our sister district of Kitagwenda. Mukuru w'entebe ya kataano ayorekire oku bataire orutambi ruhango omu by'obwegyese, eby'amagara n'entambura kandi ogu naagira ngu eki kiretsirweho enkwatanisa y'abeebembezi omu kyanga eki. And I want to state to this council ahabw'okuba buri ku recruitinga nimpurira ngu hariho abandi abarikwepositioninga kwihaho abandi abantu esente. I am going to have talked with DEC ngu batwikirize tugire committee amongst councillors tuburirize who are those that have been paying money and bakayungiriza abo nibaha. Ba kansara obwahati nibagira ngu okwenda kutaho oburinganiza aha nshonga y'okugaba emirimo, baine okutaho akakiiko aku bekoreire nikwo kabone kucondooza aha nshonga ezi. Enshonga y'okucondooza okuguza emirimo kwa disiturikiti ya Kamwenge. Buzimazima enshonga egi nindeeba ngu kihikire. Kwonka n'obu kihikire, twine itwe ba Honourable Councillors kuba nitwe twayetoranira akakiiko ako katatorainwe Chairperson, katatorainwe CAB. Aha nshonga y'okugaba emirimo omu Kamwenge District, enyima aho kikaba kiri enduuru mpango munonga kwonka Nsiima Chairman akaguma narebata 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 kureba ngu abantu batunga emirimo omu buringaniza. Kwonka still tugumisire nituhuriramu oburaka kwonka omuntu natamu esente nawe atamu esente. So nikyo chairman yateekateekire ngu twa appointinga akakiiko akarikucondooza nikaza kutukwatira aba abantu twamara kubakwata tuba disciplininge baaba bari ba member ba service committee tubabinge ahakuba nibaba nibenda kuturemesa. Nitwenda omuntu aije areete ebihandiiko byeye akore interviews asinge atunge omurimo aha merit. Omu myanya etakahikirwemu, Gashakwa Anson Atwine.